Eftirminnilegast frá Suðurnesjum, á Suðurnesjum árið 2016? Eftirminnilegast að myndi ég segja hefði nú verið þeir sorglegu viðburðir hérna á Reykjanesbrautinni þegar slysin urðu. Ég held að það kemur svona fyrst upp í hugann. Og hérna, og svo í framhaldinu þessi alda sem var til í framhaldinu sem sagt hjá íbúum að krefjast endurbóta og bæta umferðar öryggi á Reykjanesbraut. Ég veist það svona þetta fyrsta sem mér datt í hug. Og þú tókst nú þátt í því svona? Já, ég gerði það. Og ætla að halda því áfram að fylgja þessu eftir. Ef ég byrðum að nefna eitthvað Suðurnesjamann sem að þér fannst vera mest áberandi á árinu? Já, ég þurfti nú aðeins að hugsa þetta, en það eru þó tveir sem að standa upp úr fyrir mjög ólíka hluti. Annars verður fótboltamaðurinn okkar, hann Arnór, alveg gersanlega frábær í sumar með landsliðinu. Og Valdimar kom líka mjög sterkur inn. Hann hérna sýndi mikið hugrekki þannig að steig fram og hérna opinberaði bara sjálfan sig og fór í Reykjavíkumarathon og hefur svo haldið áfram með glæsilegum árangri og verið mörgum mjög góð fyrirmynd. Þannig að þeir báðir, frábærir, strákar. Stærstu málin á árinu? Stærstu málin, ég myndi segja árangur skólan eða Reykjanesbæ, gersanlega frábær. Við erum að hérna bara, þetta bara bylting og hérna verður gaman að fylgjast með áframhaldinu. Náttúrulega opnu kísiversins og það sem að fylgdi framhaldinu íbúarnir ekki kannski allir óanæðir en svona óöryggir og það ekkit, við sjáum ekkit fyrir endan á því strax hvernig það þróast og aftur Reykjanesbrautin þetta eru svona sem kemur fyrst upp í hugann Nýtt ár 2017 hvernig sér það Suðurnesin svæðið fyrir þér? Áframhaldandi uppbyggingu, fleiri ferðamenn, atvinnulífið aftur að blómstra með öllum þeim tækifærum sem að því fylgja. Þannig að ég mjög bjartsýn og mjög æðislegt að búa þeim. Bara meira þetta. Strengtir ekkur áramóta hitt? Lokast auka spurning? Nei, ég hef aldrei gert það. Ég ætla ekki að byrja núna. Bara halda áfram að reyna að standa mig vel og hérna, hugsa um Við erum sjálfa mig á fjölskylduna og reyna að láta gott að mér leiða.